Di Mesir, berpamitan gak cukup dengan lambaian tangan tapi harus pakai klakson saat meninggalkan rumah teman atau keluarga. Pengemudi akan membunyikan klakson dengan ritme khas sebagai tanda perpisahan. Buat mereka, suara klakson itu kayak ucapan dadah versi mobil ramai, hangat, dan penuh makna. Kalau di Indonesia klakson terus-terusan, dikira marah. Tapi di sana, justru tanda sayang. Kalau sekarang buat kebiasaan pamitan unik lainnya yang bikin kamu bilang, lucu juga ya, pengen coba?